Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni a hi Kuki nampi makho hi nang le kei khut a aum e ti hi ithah geldoh diuvin kadeisah in, hijeh a chu hiche chungchang a hi thu khat hin sei u hitin, jing nikho hi Kuki le Meitei kiboina kum ni ahung lhinna ding jong ahitan, hichea hiche nikho teng le hin leader jat chom chom, inam sunga son um tahtah hon, muntina Kuki chate chenna jouse a hi, hiche program kimanna a hi, itobanga nam mipite hi motivate ahin bol diu ham, mipite hi iti ahin tilkhou diu ham ti hi ina ngailhah soh kei diu ahin, muntina tulai social media khang ahitan, jing 3 May 2025 nikho teng le hin koi lamkai in koi tobang, itobang thu a anampi ahin tilkhou ding ham ti hi ina vetlhah diu hintin. Hiche masanga kasei nom chu inam lamkai ho tu chunga hiche tobanga hi houlimna ihin nei teng uleh, adehset in igam inam a dinga ana molemsa ho hi iti jana ipeh diu ham, iti dola jana ipeh diu ham ti pa hi, hiche apoimo pen a ikoi diu, hiche jou teng le chun igam inam a dinga ana molemsa ho jeh a hi tuni chan geiya ahing lai ho tile hin, tuni chan geiya pan la jing ho iti motivate ibol diu ham, iti itilkhou thei diu ham, mabana ichan geiya kinepna um a, hichea chu iti pan ilah diu ham ti pa hi focus bol chet leu hen ti hi kanam mite ho kahin deisah in, hiche nangho thusei a kona mipi kinem kit ding ahin, hijeh a chu muntina thu isei teng uleh kidemtona sanga hi kitilkhouna le jana kipehna ho hi ithupisah joh diuvin kanam mi lamkai ho kahin temin ahi. Amasapen in i topic uvin ilut masang uvin neocha, Assam sung langa, Karbi langa, KSO Bokajan unit langa result neocha ga ngailhau hitin. Hichea hi president thah kilhenna aumin 2025 May tarik 1 nia chu ana kilheng ahiuvin. Hichea hi president dinga hi gollhang minthang, Thangbem Khongsai ti, Alliance Thangbem Khongsai ti a jong hi kihe, ama hi president ding ahitai ti ahin. Anina a hi general secretary dinga hi gollhang Lallemsang, Sasang Singson ti a jong kihe. Abana hi nungah Nempo Changsan ahin, alina a hi le information and publicity, gollhang Ngulgouhao Khongsai. Aban kit a hi advisor dinga hi Pa Lalboi Kipgen, amaho hi lhendoh ahiuve ti chu ga het theina diuva ihin phonlat u ahin, aban le hi adang se, Education Secretary hita ta, Games and Sports Secretary, Culture Secretary hijongle, hiche ho hi Social and Culture Secretary ho hijongle, alamkai dang ho hi tua lamkai kilhengdoh ho hin ahin makai uva, adang se hi ahin kigot diu ahi ti hi hetsahna kimu dungjuiya chu tunia hiche KSO ho leader thah kilhenna a phondohna ahin nei u ahin, jing nikho hung lut u hitin. Jing nikho hi ihetsau ahin, Kuki Inpi in ana phonsa ma banga chu Separation Day tia hi man ding ahi tia hi tohgon ana kinei jeh in, muntina Kuki chate chenna India pumpi a state i umna jouseuva hi man dinga hi program nasatah a gotna akinei in, hiche Manipur keu hilouvin, tua i chennau Kukiland keu hilouvin, mun dang danga jong hi nasatah a kigotna uma, i nam sunga lamkai, thusei them tahtah hon jong hiche nikho le hin speech eibolpeh diu, inam mipi a dinga ipi phachom iseidoh peh diu ham ti ahi, nasatah a kouna ho jong ana kinei a, hita chu aban ban a hi kigotna ana kinei chu jing nikho a hung lhung ding ahitan, hichena a hi Saikul gamkai, Kuki Inpi Saikul gamkai in jong program khat ahin tahdoh uvin, hichena a hi jan hi a jong kana sei tan, igamkai uva mipi thalhenga thusei ding ahilouleh mipi kinepna chu i MLA ho ahi, ti a hi kana sei ahin, hiche dungjuia chu Saikul gamkai langa jong hi Pi Kimneo Hangsing, ama in jong, MLA nun jong kigotna anei in, aman jong speech eineipeh diu ahin, jing nikho a Saikul gamkai a hi aman hichea jong hi tilkhouna a mipi ho ahin nei ding ahi ti jong hi mu ahi kit in ahi. Hiche bana chu langkhat langa hi ahile Mar Inpui, Mar Inpui in jong ITLF in Separation Day man ding tia Wall of Remembrance Tuibong a manna dinga hi a mipi ho chilna anei ti jong hi mu ahin, ahithei ahile hita hi um ding dol ahin, inampiu che ding dol hi neocha gasei be leu hen, hichea thu kiphong ho a kona iga hetdoh thei uva le ijildoh thei khat u chu ahile, hichea program hung kitah pen hi ahile ITLF hon tohgon anei uva, hiche iphonsau ahitan, video masa chu ina sei tauvin, ITLF in Wall of Remembrance muna hi itobanga kimanchah ding ham, koi in speech abol ding ham ti ho jong hi ina seisau ahitan, hiche tobanga program ahin gonna a hi tribe tin ho hin eima tribe ho hi hiche Mar Inpui in atilkhou banga hi itilkhou uva, hichea ijao soh kei ding, tosot soh kei dinga hi ikigot diu ahi. Hiche tengle chun inam sunga ikilamkaina, inam sunga program kigong ho hi lolhing thei ding ahin. Tua hi ivetna hile amaho tribe min alamkai ahi bouve ti dan deuva hi la, tribe dang ho ijao nom lou tobanga i um uvin, hiche hi phamo akisa lheh jengin, inam sunga hi lamkai khat ikilhen uva, inam sunga vaihom ding khat ilhen uva ahile, a tribe jouse hin hitia hi banban cha hi gatosot soh kei leu hen, ichan geiya ilolhin diu ham. Kuki chate hiche tobanga hi kilungtoh, kithutoh ahiuve ti hi mipin ihet diu ahin, hijeh a chu hiche tobanga hi pan ilah u angai ti hi tribe tina leader ho jong kahin tem nomin ahi. Tunia Mar Inpi ho nabol hoi uvin, hiche tobanga hi khat in tohgon ahin nei a, inam sunga hiche tobang hi thu aum tan pan ilah soh kei diu ahi tia kitilkhouna hi a tribe tina leader ho jong hin imipi, eima tribe cheh hi ga phong u hitin, hiti hin gatilkhou leu hen, ichan geiya i program ho lolhing ding ham ti hi, hiche Mar Inpui a kona example mu thei ahin, hijeh a chu Mar Inpi chunga jong kipah thu iga sei uvin, hiche tobang hi system ahi. System suhdih ding, system suhdih ding kana ti pen chu, hiche ho hi systematic tah a na ahung kitoh a, tohgon ahung kinei tengle ijakai hi lolhing thei ahi. Ahinla system neilou hela na ihin toh tengule, ama tribe min hiche laiya tohgon anei in, hichea lamkai pau chu koi ham, amaho tribe chu ahi tile, eiho tribe min jong hiche langa hiche bol u hite ti pa hi pailhau hitin. Tunia Mar Inpui in ITLF ahin tosot banga hi, inampi a dinga ITLF in pan ahin la a, mo ahin poh a, hichea tohgon ahin nei ta ahile, itosot soh kei diu. A tribe tina ahithei ahile, hiche program hi free a kimang ding ahipoi. Mi jouse chu iga mo jao jao diu, free ahi soh kei nai. Ahinla, neh le chah ahiloule, amun suhtheng ti ho jong hi sum tampi lutna kibol ji ahin, hijeh a chu ahithei ahile, tribe tina hon bon, hiche tobang program inei tengule hin, sang som som beh ga suto hitin, ITLF in mopohna nei a, tohgon ahin nei a, amahon organize ahin bol uva ahile, hei kithopi nan keiho tribe ma kona hijat hi hin kithopi nge, itiuva ipeh lut uva ahile, ichan geiya ITLF chu hung hat ding ham, ichan geiya i tosot u ham, hiche chu ahi. Kivaipoh dan, system um dan chu. Hiche a systematic tah a hi na ahin toh teng ule, ichan ham khat na hi imachal diu ahi ti hi tribe tina leader hon jong i het nauva, i tosot nauva, hiche tobanga hi pan i lah soh kei diuvin avelin kahin tem kit in ahi. Hiche bana chu Kuki Inpi a heading hi amahon head letter a asut u ahin, ahinla hiche hi Kuki Inpi Manipur hiche va ajih tobang uva KIM ti ahi. Ajih jing nalai jeh uva chu kahin lahdoh ahin, ajeh chu hiche Manipur deilouna a tua separate administration kithum ahin, ahinla tuni chan geiya eiho Manipur a i um uva, state service a i jao jing nalai jeh uva chu kideilou ahin, i thil thum u hi adih poi, i lampi, i lamlhah dan u hi adih thei poi, hiche khel u hite tia ana kisei jing ahin, ahinla tuni chan geiya hi mipi joulhepna dinga na kitong jinga, hitia hi i pan jing uva ahile mipin genthei athohna, jing nikho a remembrance, athi ho geldohna a Separation Day ti pa i hin man pau jong hi amanna a value hung um behseh lou ding ahin, hijeh a chu ahithei ahile thil ijakai chu separate hi mong mong tange i ti ahile chun atum beh a i kivaipoh u ngai ahi ti jong hi kaseidoh nom in, Inpi ho jong hi tua hi alamkai ho hi muntina kihom thang u ahin, hiche va hi avetsahna dingin Pu CH Ajang Khongsai President, Kuki Inpi hi ama hi Thomas Ground Kanggui langa jao ding. Aban le, amin ho jouse vang hung kiseidoh jou pontin, General Secretary ahin, Spokesperson ahin, Joint Secretary ahin, hiche Inpi ho hi Kangpokpi langa, Kangpokpi District a jao kit ding. Aban le hiche langa, ti chu KIM Admin Vice President ahin, aban le All Executive Member Station at Lamka ti ahin, Lamka a um ho jouse Inpi a jao ho hi War of Remembrance, Tuibong, Lamka langa hi jao diu ahin, aban le Pu James, ama hi Election Secretary, Inpi a kona ahin, ama hi Moreh Galngam Lentol a organize HTC hon abolnauva hi jao kit ding ahin, Pu Lhunthang Mate, Chairman, Custom and Culture ti ahin, ama hi Tengnoupal organize, Kuki Inpi Tengnoupal organize na a Tengnoupal muna jao ding. Aban le, Department of Political Affair, Kuki Inpi member ho hi Sangaikot Lamka organized by KCA ti ahin, hichea hi amaho jao kit ding ahi. Inpi ho jong muntina kihom u ahin, hiche iga seilona pen u chu ipi jeh ham tile, Inpi khat kahi tile, Kuki government pi khat kahi iti ahile chun, hiche tobang hi panlah ngai ahi. Tu chunga Inpi hon pan nalah u ahoi. Hiche tobanga hi pan ilah soh kei diu, muntina leader ho hin pan ilah uva, Inpi hin adihtah a chu central government toh akihou ding. Hiche akihouna ho chu tuchung hiche tobang tohgon inei nau, ithil thumnauva hi ichan gei iphah u hitam, abana hi itobanga pan ilah diu ham ti ho hi, hiche nikho a isei phong uva, mipi ihetsah diu, hiche tengle chun i movement hi sao ding ahin. Ahinla tua ikivaipoh dan u jan hi a jong kana seitan, agamkai a kivaipoh dinga separate administration ithum uva ahile vang chu ilolhin lou diu ahi. Tunia jong hi Thadou hon ichan ham khat a idem u ahi, Thadou Kuki kahipoi ti ho jong hin nasatah a demna um a, hiche ho suhmit theina dinga chu ikigot ding dan u hi muntina ho hi eihon organize hoitah a ibol diu ahi. Khuti louva, CoTU in Kangpokpi bou vetna, ITLF in Lamka bou avetna, HTC in Moreh bou avetna, ahile chun hoilai a chu unity um hitam. Hiche ho jouse khat na i koikhom u ngai ahi. Ajeh chu hiche ho jouse kigom a hi administration khat i thum u ahin. Administration i thum u hi Lamka a dinga administration chom, Kangpokpi a dinga administration chom, Moreh a dinga administration chom kithum lou ahi tuni a i thilbol u hi. Kuki chate chenna jouse hi khat na um hen lang administration khat atum be a, Meitei administration hilou dingin, keiho administration atum ne peuvin ti ahi, kiphinna kinei ahin, hijeh a chu i lamlhah dan u hi adih thei poi ti ahi, avel avel a kasei ahin, hi tuni a hi thudih ana sei kit u hitin, thudih hi ipi ham tile, Kuki MLA, MLA tampi aum e na Manipur gamsunga. Hijeh a chu Kuki kahin hap khelkhel ahin, Kuki MLA, Kuki SOO, tua i Meitei ho jong SOO noiya um u ahi jeh a chu Kuki SOO ho, Kuki CSO, Meitei jong CSO um ahi. Kuki ho lamkai. Hiche ho lah a hi khat kajaosah lou umin, hiche vai Kuki State Force ahilouleh State Service ti taute. Hiche ho sese hi kilungtoh tah a i pan u ngai ahi. Tuni a Kuki MLA ho jong atum tum a i um uva eima eima gamkai a vaihopna ahilouleh eima eima gamkai a SOO ho atum atum a eima eima organization vaihopna dungjuia i um a, i nampi khonung ding i gel thei louva, khatna um ding i nop louva, tuni chan gei a, hiche chan gei i mipin thi le man kitoh ta, kho le veng kichan ta, i houin ijat ham khat kichan ta, i Pathen houna ijat ham khat kichai ta, ho lamkai kitoh thei nailou. Ahilou vaile CSO ijat ham khat boi ta hijongle CSO khatna kium thei lou. SOO mi noise a kium gam ta. MLA ho thakhatna kipang thei lou. Hiche khatna i um thei louva, khatna um ding i nop louva hile, ipi bola chu atuma kivaipohna i thum u ham? Na, hiche question lentah ahi ta chu. Hiche jeh a chu tunia i thil thum u separate administration kiti hi mu te i ti teng ule. Hiche va hung kikoidoh. Kuki MLA, Kuki SOO, Kuki CSO, Kuki ho lamkai. Khatna i hung dinkhom diu ahi. Khatna dinkhom dan i jil uva, i kisuhnem uva, khat le khat kijat a pan i hin lah masang seuva chu separate administration hi i mang uva jong i mat lou mai thei uva ahi. Hijeh a chu hiche i mang uva i mat uva atah a i molso theina diuva chu hiche va hung kitahdoh ho jouse hi khatna i umkhom u ngai ahi. Hiche khatna bon kiumkhom thei louva separate administration i thum le koi in i vaipoh hen i tiu ham? Hijeh a chu hoitah a i kigel phat u ahi. Social media a khat kamu khat chu gah ve leu chun, asun a, ai khat ho chu kisei dan tin hijongle, aman asei jong hi dih kasahna khat um ahi. Hiche va achaina a gah sei hi, na kingol bol nau hi asang lheh e, Thadou ho jaona thei vang ahi mong mong poi tia asei. Hiche athu jih dan a hi ama jong hi Thadou ho hi di dan ahin. Hijeh a chu hitia hi thu asei ahin. Aman asei hoi kasahna khat chu ahile, hiche va jong hi thudih ahet jong hin tin, thudih ahin sei jong ahin, amahon aseina a kideilou pa chu ahile, Kuki ho lah a Thadou jao nom lou ti dan a hi asei ahin, ahinla Thadou tampi hi Kuki a jao jong hi, alamkai jong chu i vetna hile Thadou ahi ti hi mu ahin, ahi thei lou ding beh khat hi gona na ho ahiuvin, hijeh a chu ahinla ahin seidoh, eiho dinga thil phachom khat gah ve leu hen. Kuki MLA ho, na MLA ho ati ahi, ama MLA lou dan a kisei kit ahin, na MLA ho hi Manipur Deputy Chief Minister ding le Manipur Minister ding in kigong chai tauve ti ahi. Akigong chai tauve. MLA ho jong tuni chan gei a hi i vetna hile, amaho position ding bou boipi, asum mu ding bou boipi dan a hi um ahin. Hijeh a chu khatna dingkhom theilou ahi. Amaho, tua Kuki MLA ho hi 10 inei uvin. Hiche lah a jong hi alen ding ga akichu kit u ahi. Hiche jong chu eiho administration noi hilouvin, Meitei ehsan ho administration noi a alen ding position kichu a panla a khat le khat kivetda ten jong hi kium nalai ahi. Hijeh a chu hiche tobang a hi thu kisei ahi. MLA ho, na MLA ho hi Manipur Deputy Chief Minister ding le Manipur Minister dingin akigong chai tauve ti ahi. In seipeh u ahin. Chule aman asei kitna chu MLA jouse atonsot na le, atosot na le, SAUT del na lamkai, SOO group ti ahi. Hiche va hi asei hi adih adih ahi. MLA tosot ho chu koi ham, SOO ho hi chu. SOO ho thu thu a masanga election ho chu ihet soh kei uvin. Eiho nam sunga election um ding ahi ti ti le thal toh kisuto ahilou le meichang kipesa ahi chu. Hiche dungjui a chu ama hi vote diu ahi ti le anom lou pan jong kivote teitei. Hiche tobang khat na chu i MLA ho in akisot doh jeh uva chu tuni a hi i nam sunga ijat i nam a dinga thusei thei koima umlou ta chu. Kuki MLA kiti chun Voice of the People na, People Voice chu center a alhut ding dol ahin. Ahinla tuni a imacha sei theilou hel, ahinla amin a chu MLA hi chu. Hiche jeh chu ipi, hiche ho chu ipi jeh ham tile, MLA hi a sum mu ding, contract lah ding, center a kona sum lahdoh ding, sum lahdoh ho chu hoiya lut ding ham, SOO a lut chu. Hiche jeh a chu, hiche policy chu ina man jeh uva tuni chan geiya i nam sungin gentheina toh chu. Chule aman asei be na a hi SOO group ho jouse jong Central Government in Best Discipline Award apeh diu. Apeh diu ahi ti bangin thipchan in award sang dingin akigong gam uve. Akigong gam uvin aum thim tauve ti ahi. Lungdon um tah ahi chu tuni a. Hiche tobanga min ei kihouna ho hi thudih hi chu hiche hi tuni chan geiya SOO um ho jong. Ahithei ahile i gam i nam a dinga chu SOO jong i suhkehpeh hih uvin, extend nei bolpeh uvin ti sanga kasuhkeh diu ahitai, tuni a government in kathum neipeh lou uva ahile. Hiche tobanga violent kabol diu ahi, hiche tobanga kiphinna kapat diu ahitai, kamipi katosot ding ahi ti langa hi pan ilah diu ahin, ahinla. Tuni a hi ipi award angah u ham. Na, aman asei ma banga hi award ngah ding dan a discipline hoi penpen SOO group, jat dangdang hon jong SOO group nei u chu. Hiche ho sese chu, hiche ho lah a chu award mu ding dan ahi tuni a eiho SOO hon pan ilah dan ho hi ivetna hile. Adih e ti jong hi seimo hilou ahi. Hijeh a chu MLA hihen, SOO hihen, CSO hihen, ho lamkai jongle. Hibanga gentheina i nampin toh tah a khatna kiding khom theilou, khatna i nampi lungdei banga vai kihom theilou. Mo a i umna area chu midangin ihin lahpeh ding ahitai. Keiho pohna gam kai chu min eilahpeh ding ahitai ti deilouna a pan hung kila dan ahi tuni chan geiya hi ivetna hile um ahi. Hijeh a chu ahithei ahile. Tuni a hi SOO hihen, MLA hihen, CSO hihen, ho lamkai hijongle. Khatna idin khom phat u hitalou ham. Separate administration atuma kivaipohna khat kadei uve ti ahile. Kivaipohna chu agamkai a administration kipe ding ahipon, Kuki chate chenna jouse. Hiche ho a vaihom ding government khat kadei uve ti a kiphin ahin. Hijeh a chu ahithei ahile khatna i um khom phat u hitalou ham. Tuni a hi eima gamkai a administration i kithum u ham, government ijat i thum u ham, government ijat i sem got u ham ti jong hi kiseidoh nom in ahi. Itiham khatna mipin hoitah a pan kila hen lang, separate administration kimu jongle. Eiho nam sunga lamkai ding chu koi ham. Tua hiche lai lah a um ho sese hung kiban na diu. Amipi jao kit lou ding ahi. Amaho mama hi hung kiboi kit diu. Hiche lah a chu keiho lang hi, len hen. Ahilouva ahile kei organization, kei hiche pen chu len hen. Kei hiche lai lah a chu MLA lah a lui pen kahin, senior pen kahin, kei kahi ngai ahi ti ho. Hiche ho bou a iboi phat u ahipoi ka nam mite ho. Tuni a hi position hihen, sum le pai hihen, itobang ijat nei jongle chun, nathi ni tengle, lei a kisoh thotho ding, midang a hi thotho ding ahi jeh a chu ahithei ahile, ihin laise a position idei uva ahile, Kuki chate chu, hi ama hin pan ana lah jal in, zalenna hiche mina hi kimu ahi, tuni a hi India paisa ho, sum ho iga ve leu chun, Mahatma Gandhi lim kitah ahi chu. Ipi jeh a Mahatma Gandhi lim kitah ham? Ihet soh kei uve. Freedom fighter khat ahi. Ama hi father of the nation jong kiti ahi. Hiche tobang Kuki nam sunga father of the nation kiti ding pa joh hi itup uva Kuki chaten separate administration ana kidel lai a chu hiche group ma hi, hiche Kuki army hon pan ana la uve ti joh hi tohgon inei diu ahi. Hiche ho hi, masanga chu ho Kuki sunga hi ho ijat ham khat ana kikhen cheh in, ana tam lheh jeng in ahinla gal ahung kinei a, thakhat a din ding akiti phat in ama lamkaina a, pastor ama lamkaina a chu tua hi Kuki chaten ho khat bou akinei tai ti pa hi. Hiche tohgon hi inei got diu, hiche dignity, hiche position pa joh chu idel u a pha hilou ham? Tunia Meitei ho government noiya Meitei sum le pai deicha a, ahilouva ahile, inei igou semna ding bouva nampi ija a kha ahile chun Pathen in ijakai ahesoh ahin, Pathen in phat khat le ichung thu ahin tan thotho ding ahi. Hijeh a chu thilpha nabol ahile Pathen in nathilpha bol ga napeh ding. Thilse nabol a, nanam mi najoh jing a, nanam mi najou lhep jing ahile chun phat khat le nang jong Pathen in natoh bang bang a, natoh ga chu nahin peh thotho ding ahi ti hi ikigeldoh uva, Pathen hoitah a ihou uva, tunia inam sunga panla ho jouse Pathen mina pan ilah u ngai ahi. Hijeh a chu inampi makho ding ngaitona a hi na itoh uva, hiche position pa joh chu del u hite ti chu kanam lamkai ho jong avelin kahin tem kit in, tuni Kuki News ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.